Gimana nggak sedih? Si Dondong dipulangin ke kampung. Udah, Bang, jangan nangis, Bang, malu. Jadi kagak malu. Kagak ada orang ini. Tehnya, Hong. Ya, makasih, Bu. Minum, Bu. Heeh. Tunggu sebentar ya, Bapak cuma ganti baju. Nah, nggak apa-apa, saya tunggu, Bu. Jena masih sakit, Bu? Masih, tapi sekarang kayaknya udah mendingan. Kok nggak bawa ke dokter, Bu? Biar saya antar Bapak dulu ke proyek, nanti saya kembali anterin ke dokter, Bu. Nggak usah, Hong. Ngerepotin. Nggak apa-apa. Ahong juga sekarang kan lagi repot. Nggak apa-apa, Bu. Ayo, Hong. Oh iya, Pak. Udah siang. Teh, lu lihat-lihat ya si Jenat. Kalau badannya masih panas, ntar sore lu bawa ke dokter ya. Iya, Bang. Yuk, berangkat Yaudah. lah. Yuk. Bu, mari, Bu. Iya, Permisi. Hong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nat, Nat, ini bubur ayam ya. Bubur ayam yang Pomina, yang kesukaan lu. Nyebeliin ya. Lu kudu makan, Nap, biar sedikit juga. Kalau rasanya mulut lu pahit, lu paksain. Ntar sakit tuh jadi parah. Nyebeliin ya. Udah, lu tiduran aja, ntar nyabawain ke sini. Silakan, Pak Nur, dari kamu. Ya, makasih. Mari, Mas. Oke. Pak, Silakan. Pak Nur udah datang. Ya, Pak. Rahman. Asdullah. Terima kasih, Pak Wati. Mari, Pak. Silakan, Pak Dul. Ya. Kebetulan Pak Benny temannya Pak Hari yang merekomendasi Pak Dul sedang ada meeting. Tapi tadi Pak Benny sedang menugaskan saya untuk menghandle urusan Pak Dul. Nah, iya, Pak. Sebetulnya dengan adanya rekomendasi dari Pak Hari tidak ada masalah lagi. Dalam arti kans Pak Dul untuk menempati posisi yang kami butuhkan ini boleh dibilang sudah 90% lah. Iya, Pak. Hanya barangkali ada hal yang sifatnya prosedural, antara lain tes, wawancara, supaya kita bisa lebih mengenal lagi, ya kan Pak Dul? Iya, Pak. Meskipun di tempat Pak Hari, Pak Dul sudah pernah menjalani, tapi karena lembaganya berbeda, tentu prosedurnya juga berbeda. Iya, Pak. Mudah-mudahan Pak Dul tidak menganggap prosedur kami ini sebagai apa ya? Sebagai bertele-tele, meskipun mungkin iya. Ah, enggak, Pak Rahman. Saya bisa memahami. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong, Pak Dul mau minum apa? Ah, nggak usah deh, Pak. Jangan dong. Kopi apa teh? Teh aja, Pak. Sebentar ya. Halo, Pak Narno. Tolong dibikinin teh untuk tamu. Ya, dua saja. Satu untuk tamu, satu lagi untuk saya. Iya. Pak Rahman, iya. Tolong agak cepetan ya. Terima kasih, Pak Narno. Pak Kasdullah ini asli Jakarta atau lahir di Jakarta? Ayah dan ibu saya asli Jakarta, asli Betawi, Pak. Oh, jadi asli Betawi ya? Iya. Maaf, Pak Dul. Ayah. Halo. Oh, Pak Benny, iya. Sudah di depan saya. Iya. Baik, Pak. Iya. Iya, saya sudah siapkan. Baik, Pak. Iya, makasih. Barusan Pak Benny menanyakan Pak Dul. Oh ya? Iya. Jadi begini, Pak Dul. Dalam 2-3 hari ini, Pak Dul akan kami beri kabar kapan harus tes. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Terima kasih, Pak Narno. Iya, Pak. Pak Dul, silakan diminum. Iya, Pak. Repot-repot, bawa gua segala sih, Rom. Kagak, Bu. Sekalian lewat. Oh, nah, bapaknya kemana? Bapak masih di proyek, Bu. Oh, Oh ya, Jena masih sakit ya, Bu? masih. Biar cepat sembuh ya, Bu. Mm. Saya mau jalan dulu, Bu. Habis kasihan Bapak di proyek sendirian, Bu. Iya deh, Hong. Makasih ya. Ya, Bu. Sama-sama. Permisi, Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak ada, Bu? Ada, Neng. Duduknya dulu. Makasih. Hah? Hah? Ada teman lu tuh yang tempo hari kesini naik mobil. Siapa ya, Sarah? Iya, Sarah. Kalau gitu, nyusul masuk ke kamar aja ya. Suruh tunggu di luar aja, ntar ayah keluar deh. Emang lu udah nggak pusing? Enggak, udah mendingan. Ya kalau gitu, lu nyisir deh. Yang ambil minum dulu ya. Sat. Lu sakit? Masuk angin. Dari mana? Dari rumah. Gak perlu sama aku. Enggak. Cuma pengen main aja. Kangen. Kangen? Iya. Pengen ketemu, pengen ngobrol. Ngobrol apa? Ya ngobrol apa aja. Oh ya, Nat. Waktu itu Roy berantem loh sama Dul. Tapi nggak apa-apa kok. Roynya kalah. Kamu udah ke dokter, Nat? Kok lu berdiri sih, Nat? Tuh, Neng. Minum ya. Makasih, Bu. Bu belakang dulu ya. Ya. Minum ya, Nat. Nat, kamu marah ya? Marah. Marah kenapa? Iya. Assalamualaikum. Tentang. Waalaikumsalam. Sarah, kenapa, Sar? Ya lumayan, Roh. Lu pucat banget, Nap. Lu sakit? Pusing. Maaf ya, Sar. Kayaknya aku harus tidur nih. Oh, ya udah deh kalau gitu aku pulang aja. Kamu istirahat deh, Nat. Kok buru-buru, Sar? Iya, masih ada keperluan lain, Roh. Ya udah deh. Pamit ya. Cepat sembuh, Nat. Makasih. Ah, kamar yuk. Kang Cecep udah jatuh kata mau nyerahin gue, Nap. Apa? Gue udah cerai. Tadi pagi Kang Cecep ke rumah gue. Dia udah jatuh kata mau nyerahin. Katanya surat-suratnya lagi diurus. Sekarang gue merasa bebas, Nap. Hati gue udah tenang, kagak ada ganjelan lagi. Pikiran gue juga udah terang, kagak puyeng lagi. Pusing, Nap. Lu sakit apa sih, Nap? Masuk angin. Udah dikerok? Udah. Tapi lu masih pusing aja. Lu tuh bukan masuk angin, Nap. Lu sebenarnya sakit cinta, sakit hati. Ngaco mulu loh. Ngaco. Coba aja lu pikir. Lu sebenarnya sakit hati sama si Sarah, kan? Ngaku aja dia, Nap. Kalau lu emang sakit hati sama si Sarah. Tapi lu kagak mau nyakitin dia. Lu lebih suka nyakitin diri lu sendiri. Nyiksa hati lu sendiri. Ah, kalau gue jadi lu, Nap, si Sarah tuh udah gue apain tahu deh. Apaan sih lu, Roh? Udah, jangan ngomong jeleknya orang. Tuh, lu mesti gitu. Ngomongin jelek soal dia aja lu kagak mau. Padahal lu pengen si Sarah tuh putus ame Bang Dul, kan? Soalnya lu masih cinta sama Bang Dul. Ngaku aja deh, Nap. Udah deh, Nap. Lu ngaku aja. Kalau lu kagak cinta sama Bang Dul, ngapain foto Bang Dul lu pajang segala? Ngapain coba? Nap, Nap, jangan nangis dong, Nap. Nap, udah deh, Nap. Aduh, Nap, maafin gue ya, Nap. Nap. Nyenyun, Nyun, Nyenyun, Nyunyun, Nyunyun. Jadi pulangin gue jadi manyun. Nyun, Nyun. Nyun, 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 Nyun. Lu lagi ngapain, Ra? Ini kasur kan lagi dijemur. Kalau mau tidur di dalam sono. Aduh, aduh, aduh. Emang kena? Ya kagak, ya, tapi kita kaget, Po. Makanya pergi sono, gong bersihin nih kasurnya nih. Debunya tuh. Sadis sama si Po. Semuanya yang ada di sini sadis semua. Nggak boleh aja ngeliat orang senang. Si Nunung baru pacaran sama saya, pulangin, bersekongkol. Siapa yang sekongkol? Semuanya pada sekongkol. Ra, dosa lo yang ke orang sekongkol. Yang kagak-kagak aja lo. Ya emang kenyataannya begitu. Nggak boleh ngeliat orang senang. Sekongkol semua. Itu namanya nggak realita, nggak realita. Dra, lu udah gila kali ya? Biarin, emang gila saya mah. Udah jelek ditambah gila. Nggak apa-apa, ada sendiri kata gila juga. Gila emang, gila. Dra, lu mau kemana? Mau kemana kayak orang gila, bebas. Angkatin dulu dong di kasurnya. Pakai minta tolong amat. Biarin aja, gua angkatin kalau lu nggak mau. Ya. Nih. Saya bantuin. Nih, orang gila ngangkat kasur. Nih, tuh. Udah, angkat. Assalamualaikum. Salam. Udah pulang dah? Iya. Cuma wawancara doang. Oh. Minggir ngapa? Pinggang saya patah nih. Tapi lu pasti diterima kan, Dul? Ya, kayaknya sih positifnya. Iya deh, alhamdulillah. Ya, minggir ngapa ini pada? Apaan sih Pinggang lu? patah nih. Dul, kalau lu udah kerja, jangan keluar lagi ya. Kagak, Nyak. Saya keluar lagi sih. Gue buset deh, malah jalan susah banget Aduh, lagi ya. malah lu timah bawa kasur segitu aja juga lo. Ya, lu ya bukannya bantuin, duduk aja lagi. Ayo. Mentok, kagak semua, semua. Mati gua nih, mati, mati, mati. Ya. Miring. Tunggu dulu. Kurang sabar, kurang sabar. Ah, kurang sabar bagaimana? Dulu saya sabar, diserobot sama Babe. Dibang mau kawin sama si Munaro. Sekarang saya mau kawin sama si Nunung, diserobot sama si Atun. Udah deh, lu ngedumel aja. Mendingan lu angkat tuh, kasih yang satunya. Ya, gini kagak nyuruh orang lain, orang gila lagi disuruh. Udah deh, ngomel aja lu bawel. Cuci, taruh belakang. Udah deh, biarin dulu deh, yang ngadepin. Udah nggak apa-apa. Bener, Dul, lu udah diterima. Benernya? Di bengkel lagi? Enggak, di perusahaan gede. Lebih gede dari tempat dulu kerja dulu. Lebih gede, Dul? Iya. Yang nggak percaya? Nyak bukannya kagak percaya, Dul. Nyak percaya. Cuma Nyak takut ntar lu berhenti lagi. Kagak deh, Nyak. Kalau ini ayah nggak keluar lagi. Betul, Dul. Bener, Nyak. Kalau sekarang ayah nggak keluar lagi. Lu kan tahu. Yang Nyak andelin kan cuma lu doang. Babe lu udah kagak ada. Si Atun bentar lagi bakalan bawa pergi sama lakinya. Kalau ngarepin opet sama warung aja sih kagak cukup. Cuman lu doang yang Nyak andelin. Tapi kalau lu kerjanya bentar-bentar berhenti, bentar-bentar berhenti, habis siapa lagi yang ngarepin? Lu kan ngerti ya, Dul? Ngertinya. Bantuin, hei! Udah ngomong aja. Awas, tiban, bodoh ya. Ya, mandi dulu ya. Iya deh. Aduh. Enak kali. Dak, lu jagain warung gitu deh. Ya ampun, baru juga ngasoh, duduk. Ah, yang lain apa? Yang lain, ah. Lu kagak mau disuruh jagain warung? Ya bukannya kagak mau, capek. Ya udah jagain sana. Dah. Yang lain aja. Bodoh amat. Ah. Bang? Nggak narik, Bang? Ibu mana? Dulu aja yang ada ya? Kenapa sih, Bang? Kok diem aja? Nangis lagi. Hah? Kenapa, Bang? Bagaimana nggak mau sedih? Si Nunung dipulangin ke kampung. Udah, Bang, jangan nangis, Bang, malu. Jadi kagak malu. Bang. Kagak ada orang gini. Nunung pulang ke kampung. Bukan pulang ke kampung, tapi dipulangin. Emang kenapa dipulangin? Kagak tahu. Udah deh, Bang. Jangan nangis deh ya. Udah. Udah ya, Sarah dalam dulu ya. Malu, Bang, malu. Yuk. Kagak malu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan Sarah. Dari mana, Nan? Dari jalan-jalan. Oh, duduk dulu deh. Si Dul ada kok. Dul, Dul, udah Nan Sarah nih. Sebentar ya, Non. Si Dul lagi mandi kali. Ibu bikin minum dulu ya. Sarah ambil sendiri aja deh, Bu. Nggak usah Makasih. deh, duduk dulu deh. Iya, Bentar ya. makasih. Bang Mandra beli kopi. Bang Mandra beli kopi. Bang Mandra, ayo udah buru-buru nih beli kopi. Bang Mandra. Minum ya, Non. Terima kasih, Bu. Boleh lah beli kopi. Pak. Si Mandra gimana sih? Ada yang belanja didiemin aja. Sebentar ya, Non. Ya. Enggak, ngapain sih lu? Bengong aja. Ada yang belanja juga kagak diladenin. Kalau ngantuk tidur sama di dalam. Bisa lagi. Aku baru dari rumah Jenab.